1 lakh rang morokni yaba tablet khobwi yak tuna khlainai khoroknwino romwi mankha, logi romjakha belai kheno rang morokni malkhung. Patimung swrang sal sanjani jorao Madhupur Sakhamnok Chomoni amchaio yagulo Madhupur thana police o khoroknwi yak tun khlainai khobwi malkhungno Madhupur thanao tubui phaikha. Patima rwksawi sawi mankha, swrang sal sanjani jorao Bojendra Nagar amchaio yak tun khlainai khoroknwi Tuton Das, buphani mung Jagadish Das, nok hwnkhe Donsori Rwngnok ganao, tei khoroksa yak tun khlainai wngkha Biswajit Das Gupta, buphani mung Noni Gopal Das Gupta, nok Keyadapa amchaio. Belai kheno rang morokni malkhung twijak. Malkhung number TR07E0665 Madhupur bwkhak thang tongmani. Obo hai jorao Madhupur thana police Madhupur Sakhamnok Chomoni amchaio vehicle checking o achukjak. A jorao police ni mokolo kwlaikha malkhung tei puitu belkha. Malkhung bisingo checking khlaiwi eba nai rutuk thanibo kai thamra sinichi yaba tablet mankha police. A romani jorao tongo Bishalgarhni DCM, Madhupur thana police OC tei kubuni police rok. Yagulo o mung gwnang khoroknwi yak tun khlainaino Madhupur thanao tubui phaijakha. Sawi mankha, sal kolok romwino Keyadepa amchaio Biswajit Das Gupta yaba tablet yak tun khlaio hwnwi kok kasajak, swkango bo haino bo romjakha. Hai aphano se yogwi haino hai Biswajit Das Gupta yaba tablet ni baniya khlai tongo hwnwi koktwmao sawi mankha. Aswk simiya Rohingya rokno yak tun khlai thani o bo haino bini yak tongo hwnwi police ni rwjak koktwmani bisingtwi sawi mankha. O salo Madhupur thanani OC Debjit Chatterjee saka, manjakma yaba tablet rokni hatio rang morok kaono 1 lakh ni slai phano kwbang. O khoroknwi yak tun khlainaino sangrong salo Bishalgarh bwkhakste Dorbar Nagar twisajaknai hwnwi saka police. Actually, আজকে সন্ধ্যার সময় একটি গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমরা মধুপুর থানার অফিসার এবং স্টাফরা একটা অভিযান চালায়। সেখান থেকে দুজন ব্যক্তিকে একটি মারুতি সুজুকি গাড়ি সহ আটক করে। তার মধ্যে দুটো প্যাকেট ছিল ওই ব্যক্তিদের কাছে এবং প্যাকেটের মধ্যে 370টি ইয়াবা ট্যাবলেট ছিল। পরবর্তী সময়ে তা আমরা ঘটনাস্থলে সিজ করি এবং একটি স্পেসিফিক এনডিপিএস মামলা নেওয়া হচ্ছে এবং আগামীকাল তা কোর্টে তাদেরকে ফরওয়ার্ড করা হবে। তো স্যার, তার নাম কি বলতে পারবেন? একজনের নাম হচ্ছে গিয়ে টুটন দাস, আরেকজনের নাম হচ্ছে গিয়ে বিশ্বজিৎ দাশগুপ্ত। তার বাড়ি? তাদের বাড়ি একজনের হচ্ছে গিয়ে ধনছড়ি এরিয়াতে, আর একজনের কোয়েটাপা এরিয়াতে। স্যার, কত টাকা মূল্য হতে পারে? আনুমানিক 1 লক্ষাধিক টাকা মূল্য হতে পারে। স্যার, অভিযানে কে ছিল? অভিযানে মধুপুর থানার অফিসার এবং স্টাফরা ছিলেন।